Basura iti makikita dagiti kapulisan iti ila San Vicente iti pakigapuan iti saan nga nagkinawatan dagiti agkaruba nga nagresultaan iti pinagpinaltog dagiti agsinumbangin nga partido anak ay kapuan iti panakatay iti Mesa akadakwada iti biktima ket managan iti Mario Reprima i Rusuman ini mapuluket 2 ti tawen na naasawaan nga agnay iti barangay Bayubay Sur iti metlang nasao nga ili iti suspect met ket nabigbig iti nagan a Nestor Katakutan i Pichay upat a puluket 4 ti tawen na maysa a driver ken karuba mismo iti biktima. Sigun iti baskag nga investigasyon dagiti panakabagi iti linteg iti napalabas nga aldaw Nobyembre 25 agarop alas 6 aking ganat alas 7 iti bigat na panakisarita iti biktima maipapan iti basura ala kay kabil iti igid ti alad da ngem dita nga saan nga ingkaskaso ti asawa iti suspect amanagan iti Marilu. Wen nababayan iti ngalalok mi iti biktima ken ti asawa na nga dayta nga palto ket regbeng na may surrender tapno kasta ket total ket namanunat nga isuna nga mismo iti DJ masuspetya iti isuna nga mismo iti pimanto ken kuana ken di biktima. So na alok mi met nga isurrender na ri caliber 22 na nga iso iti nausar nga panagpaltog na iti biktima. Lisensyado sir. When sigon iti kuna di masuspetya ket na isa nga lisensyado a paltog. Pasapit investigasyon, agarop alas 9:15 iti rabii, na pa nagprovokar iti biktima sangwanan iti pagtaingan ti sospek ani kakatyan, at itanga maipagarop nga nagsarita iti nagkakadakis nga sao, sakbay asimbrek iti mismo alakunda, ket ita mapapati nga nagputok-putok iti paltog, a kalibre 9mm, basarmet lang iti kapsula ana rekobre, dagiti kaming iti kapulisan. Sumarot nga kaskastami iti sumbagar nga partido, sarsarita mida tapno kastagat awan dagiti revenge nga makunkuna so alayon tayo gusto nga proseso antay nga iti imatay iti linteg iti kantay iti nanay nga napintas nga panakaproses na iti kaso tapno awan metlayan iti suwarsarno nga mapasaming iti tunggal pamilya. So babaen iti panagkandak mi iti investigasyon ket i-postro iti kaso tanong kastagat may karmatayang tinananay nga hostisya na iti biktima. Nagsagrap iti manin-innem at tiro iti paltog a kalibre 22 ni Reprima iti naduma-duma apaset iti bagina na itaray nga insigida iti biktima iti balay pagagasan ngem nauyos met lang iti biag na iti katengan iti panakatanem na. Iti panagkandak mit investigasyon self-defense iti panagkita na iti bagina ta gamin iti panag-investigar ni ket ano nga self-defense kanya amin no da kami timang determine dayay kasi iti damo na ngamin data kuagat adda ti altercation nga naramid ket ni digay may biktima na pan nagsaw-saw jay saw ti balayda ket kasla karkaritan na paisuna kem nagawid met dito yung biktiman. Iso iti paragawid na sinaruno met dito yung masuspetya at inala na ipaltog na sana pinaltog-paltogan na yung biktima. Iti namin inem nga daras. Saan met paglibakan ni kakatyan iti may papabason ken kuana ditangan nakunana nga insalakan na lang iti bagina gapuan ti imuna nga panangpaltog na ken kuana ni Reprima. Kaya ito yung manang ko, may narining. Idi rumwara di balayen, ni Mario Reprima, awan di jay arawangan di gate min, di main gate mi di jay. Napan di balaydan. Tapos, agngiw-ngiwa nga kunana, bong rumwar ka, no malalaki ka kunana kanya. Eksakto nga dana di jay yanti kastuyen di jay terrace mi. Pagamula tabang di ko na kasla nadlaw ko pa nga ti saningseng na dati yan ti tel ko. Tata nagsubli na di balay pangkuin nala di paltok ko. Idi agsubli na kasta nagkarada pa di yan ti kuatan di mapinpoint na sinuto nga talaga ti ayan na nga ng paltok kanya. Iso nga kinaradap ko di yan ti pader nga nagbaitan mi. Pader lang ti nagbaitan mi. Idi pagamuan ti iyangat ko dati ulo. Bang, kuna naman yun, hindi makita DJ Agispark nga rin, siyempre dumarang rin paltog.
No, kwa. Idi nakita ko nga DJ ti pinagkapuan na DJ nga putoken. Iso ti pinag-change permin. Bang, bang, bang. Aging gana ti hanga na bus DJ indem nga balak. Ken siguro mga 7 kanya na nga balak. Aging ganit ang gundaway at dapay lang iti ikot ti Philippine National Police ti Ili a San Vicente ni katakutan. Ken ditan ang nakasaganan iti kaso kontra ken kuana. Dakkel ti babawi sir taglalo madadael ti anayas ti trabaho. Dikiti anak ko nga dapat gagayda latta ko maidal daw ida. Kastatan awanen ang ko magaydan ida. Dakkel ti babawi ngem isumaten sir ti nangyarin nga pinang depensa ti bagik iso nga kasjay tinapasama ken sir. Naktong iti presko iti pagtaengan ti biktima tapno mapan makasarsarita iti may kadwa nga asawa ni Reprima ngem dita nga nagketked nga sumarita iti sangwanan ti kamera gapuanan saan nga nasyat iti kondisyon iti bagina iti data nga kanito ngem dita nga nakunana nga mangtedto iti nananay nga impormasyon nga manipod ken kuana iti may kadwa agundaway a panagsubli iti presko. Ryan Pardo, Core TV News.